ia wa pisi mai fo tato laina ia na ata o fea e iai e le karesia i e feso o fea tu wai e feso aleluia petu i Asia petu i Afrika petu i Europa aleluia petu i saitonu ei mainu e mama ole ala faolo se ula talofa eruaki uale talofa Joseph Siva vi eleli fitu fo mayama Asiaiti po modern Turkey yava tali mai ia tatu tali lea o fetu wai ia Efeso le wa tali mai ia tamalea mai Wellington Asiaiti po modern Turkey anali mai fa talofa tasi natu tiseba ai talofa le anga mai ole ainga vi eleli tasil tato tali le wanga mai ole tato visili o fea e tu wai Asia o fea le tu langa o Asia o lo tu la iai fatalofa atu sa o mai tai ma lo le soifua vi eleli fatalofa atu ia Droverenas fa sao motayao vi eleli masfili talo fartane ma lo le soifua o totono Asia talo fa Saraina poasa Serarina poasa po Lui Josefa vi eleatua praise God. Aleluia. Luas marfitu minute te aile tu la se fulu malelua. Luas fulmalfitu minute te aile tu la sumalua vai enga vai tau moftanga olene ya uli fa vai wale. Fa vai wele talofa. Hallelujah. Talofa foi tasinatu mai vi ia tu le taiao por le ya oli praise God. Ia o Efeso le la tual tato vesili a le fie lo po fea le me tu wai Efeso fea tonu ai te su e ai Efeso ona e mo le a pualo ni talo for to ina o le so i te fea lo ai lungo ba amaro popole atu sole fa peso le tai e pa u ane sole le ba malo nga lue malo fo ile tai mi o tangata mo le li o se me matu amana ia tele la se mea tātou te mawhaia i lunga o penga te whailangi ia whaia mea vi ia tātou whai mea fia i masi o tātou a inga a whateisa unoala mea talofa praise God hallelujah ia tono Asia a ia whaftai Terina baunga talofa tau vai tupu tuiloma ia whaftai mo lo whaanga vi ia lele ia ngana lea tuailea tue fuanga tuiloma o le nei ia o oli praise God Ropeta Pelemasina Asiaiti watali le tātou fesili o Asiaiti ia polena au mai e tamale mai Wellington praise God le whapea mai o Modern Turkey ia po Asiaiti vi ele totali tato ofisili
Finau Simeti, Frida Nawa, Tasinato. Hallelujah, talofa, talofa, talofa ile ainga o le fatu atua, tau waitupu, ia talofa. O le isia tato fisili le wanga yatu. O ile le ua luka, le tusi ai luka, e ave ye le tala le tusi mua luka, o lo tala noa ai luka, le fana umai o Yesu, lana misiona, se iao o atu, ilana tala inga mamaliwa i, se iao o ilona toe tumai. Hallelujah, la natusi o luka ala ave yai lisi vaenga o la natusi lo na lua wa ave fa solo yai le ngaruenga le au apostolo no feia ina wa fio Yesu ile langi. O ai le na ave yai luka fa ptoa nei tusi e lua. Ai mainu e mamao le ala. Spaita alo sanga ta alofa leo tale mai jema. Hallelujah, il tali o Teofilo. Leo tale mai jema o Teofilo. Ai mainu e mamao le ala. Kena kibisi talofa lava. Hallelujah, malo le soifua. Praise God, praise God. Tusia luka male tusia ngaruenga o ina ave whapitoa iai ele tamaloa o Paulo lea tusi. Lea watali mai Anthony Tanuwasa tama mai Amerika Samoa o Teofilo. Siwen taumufai siafolau talofa. Faolo se ula talofa lava. Praise God. Lua tangata ia watali mai tatou tali lea, praise God. Tali mai tatou fisili, to e tasi pe to e lua ni a tatou tali, ona anga ia tu lea, praise God. Ia lava pale mai fui malava le on sai, ona telo teimi e motusia mai e tatou poka lamene, ona ua pisi fo leina ua manava ngā ruenga, ua fai marolonga o le aso, ia le anga le lei. Caroline fale lupe talofa. Ia lei. Ia pe ole fuma o luka le fuma io stangata fo ia sa pe ole doctor Io stangata sa fusfusia ni manua. Hallelujah. Ya. La to esa iliatu faftai mon fisili. Talobato Tiafau. Ya lewo tali mai o Pastor Mike. J. Jimmy Brown Williamu. Talofa. Ke Rupi Josefa Matalasi talofa. Ia leli. Wai tangata le na ave iai e luka le tusi. Na ave iai le fo mai tusi. Praise God. Salia Umiswenki talofa. Matulino Ioane talofa. Hallelujah. Ilan keke malo talofa. Tau fainga unasa talofa. Veronica Antonio fa talofa atu le ngai mai o sio tatu inga. Ia le atua ia watali tato fisili ole tusile na ave fapitua e luka ave ilana wo Teofilo tapu e ilona olanga ina ia il fa manu yanga le atua. Praise God. Oina fa Yesu upunei. Oina faya yai Yesu upunei. Hallelujah. Praise God. Pestafo toli I fale mayava talofa.
ia whatalofa atu fo i le angelu tau, a ngai mai, hallelujah, ia malofo ngā lue le nei yaso. Praise God, hallelujah, hallelujah. Praise God. Tausi fafanga leo leo a umamoe. Ia e tausi a umamoe fafanga a umamoe leo leo a umamoe. Hallelujah. O aina fa ia upu. Ai mainu e mamao le ala. Fia, talofa fia. Solomua lilo mayama vi ia le atua nei vaenga le aso. O aina fa iai. Soifua lo flealo talofa Maslene Elia malo le soifua lo fatu sio inga ina mouta mana motai. Hallelujah, praise. O ina fa iai upunei ia e tausi fafanga maleo leo a umamoe ia vapena vai am tau fa le tonu atu laina. Praise God. Ale oke atu atato laina il terminei Mike Peteru, Chema, Yesu ya Peteru, Fetu Fomayama, Hallelujah, Peteru, Hallelujah, Ropeta Pelemasina, Yesu ya Peteru, Ana, Upu a Yesu no fai ya Peteru, Talofangalo malo le soifua ya sumaya matalamai ao, ngalo sa fai ya Peteru tia fausiosi. Hallelujah, fai ya Peteru. Hallelujah. Ia awane ngalo ya te oe ia ta longa matautia i le vao le Haro Broncos ia male au matautia longo a oro kapeteni mai le sunga ia Brother Gray ia le au malosi le Storm ia tato ia tai ti talo matito talo suka le vai au ia le utali mai o Peteru o puno fa ia Peteru fanga tausi leo mamoe ia watali le tato visili ina ua Susana Peteru le uso Pastor Mike oi sele mafai angi ka fabe Mr. Brown talo fa uso talofa ali ao sup ia oi afato sup fa peole ali aori ia olele ua maua nei le supo i le molio le ama i Amerika Samoa ma manono ole ali ao supo male afato sup. Hallelujah. Anthony tanu masa o Peteru. Hallelujah. Tama o Peteru o so vale mai atito faftai to umuli pola vi ia le li ana Storm o isales se va mole o ko le supa po le fainga ko wa fo ko fa longo mai foi mele tala no ato i mato ia au la kapi ko Broncos ia le la pisa ia la vuela o salte do fetalainga malanga Broncos ia wa ula to ia ko Bronco and Storm ia te loinga o Broncos ia ole beverle ia o te lo malama le ngo Bronco al Storm la ko ke ngo mele o te muso e fa oso mal matangi le taimin nei ale na power matangi le sa we fitu fo ma yaba ia o tali tato ofisili ole ia le ai fo ise me na la ina fo ia tu nei la kapi le la tu la kapi ai lo tali al fisili ese tapi sai talofa ia hallelujah ia le nala ua mawar tato tali ole tama o Peteru o e tau mafau te mire na follow ele o e tau mafau te mire na follow ele tangata fa FTT ya Mose tu ate te au tangata ya Mose na paula le lo te se tu data ofisi e fia le fa yo tangata na feoti le mele e fia tangata na feoti na follow patato ele la ingo koku la waenga na le mafau ya Mose fa mo ya la to salevi a ele tala no ia ile atua ia ilato
ia le watu ta tope mo se matala mai mo se ia o aka ka fia me yo nga yo ila ko kala ku le tua ia na ia sau mai ele tua si oti ia o follow patato ele sole sara la salo talofa o bronco o horse isa ola o sol fanua ia alanga fo ila na pa fa me fa ile le tete nga sol fanua na ola lo le taimi angele matangi io na fa ye lo le ipu mal poni na mal poni fa la to whip ile me ka o tu nga horse e fia tangata na oti ina ua folo patato ele ua vale ele matala ele ai la fotu ia tangata ula vale ia me la le fa ia kia oe awole ula vale ole ungor tangata ula vale ole tangata le falongo ole tangata nate fa fia poto haleluya i au na le tua e folo patato lilo mayaba tau lupe matasila talofa ni ia le ia lo fai fi au la mana ia lo so ani fi au ma fo ia lu ia il ma fo fi au pine viane talofa e lu ia il ma fo le fi au il fi au no ma outlet sau ia fatul fi au sau la o san ia pe o misi fo ia tau le me wa ta silo ai se me la fa me tanga into la au le sa ia ia to fia tangata na feoti ai le fia tangata na ai ele pala pena ai ele fa mai mo se ia oti tangata na isi oti matautia ole folo patato oka folo patato ele hallelujah ia lea famai pa uila lo storm pa uila lo storm lele lungale prongo a milale utu mapu talofa mele 18 year was senga sole was Michael Saufoi talofa ngalo en semisi lua se lau lima se fulu tamaro loa se baila na makaukia ari anatongia lua afe tema tolu afe Safa jato mta upona leila tutu lima le afi ya le safa ta bato elif sosoani ya te oe aurata lata ane ya le afsi supo o il tato faifi aulai oi o tahuhu il tato a ofisa autu lua sum no isole lua suma lua station road lua suma lua 22 station road ia te alu e ave suposto ina Isaac Junior ta uma ta lofa vi ia le uma orta le tato ofisili lea lua se lauli mas fulu tenele mai wiri lentali melten titi mai wiri haleluya ia elena automalo lona to ulu ia I ali ngalo o lua se lau tons lua se lau limas fulu o ta maloloa mawhawhine ma ta maiti o lato umana na pala lasi lalo I le lua le feoti ai. O leo pa ele aia mātua vien moto ai mani ni fole whanau. Wafo ie o mea umana o I tangata whapena ma au ainga. Ia le li. E ele tusi la ele vai ngor tusi pa ia la fama ia faini la au se lua. Ia tusia leisi leisi la au. Ile ingoa yuta ma Israelu o iate ila tau. Tusi leisi ingoa. Ile ingoa Yosefa ma ila tau o iate ila tau. Ia leli
o ai le profeta le tusia ia haleluia ia Anthony tano wasa tamaloloa lae tau ai le o maua au whainga o lātou au ainga ia lua se lau lima sfurta maloloa whaftai Anthony whaftai sa o lei ia le saustene o koru ma apiano ma tatano ma lātou au ainga whaftai jema mi ia le li ia le ua tali tātou sili a oai le profeta lena ta ua haleluia la awe lua o le la awe Josefa ma le la awe Yuta ole kau alua li ke fongi ali anga ili e ali kau kongi fa for ke fongi lo le mose eti talofa lava ia tapani sau supo foi se ke talofa lava haleluia le wotali maitene le eskielu e tolu sumar fitu fai upu ese fulu maleono lo no vingala o le profeta leo eskielu haleluia le utasitato tari eskielu profeta eskielu ma ya tema haleluia rasela manua talofa vai o tupu fui faololo vi ia le lil nei vaenga o le aso lo le mose eti talofa ai mainu e mamao le ala o ai le profeta le na tita uala au elua le la au e fa malulu atu le fe meista ngata ole sila au ole la aua o le sila au ole la aua Josef ole la auna mamona o tuspa ia mamona o le se fa tu au se ele sa o la au elua na ole ator sa tauro ator sa tauro na ia Yuta maisi ainga o mapena leo tole me Anthony tanwasa maletali o Ezekielu matalo fa soi fualo frelo vi ia leli to tasi stato tali o Natalia Trolontato Vasili ngalo o rota no mai Susana fetalainga Eskielu tala no mai ngalo o Eskielu profeta o Ezekielu aleluia Anthony Eskielu e Susana Eskielu ngalo Eskielu ua tali la tato fisili ia o le fisili tono talo mai ia talo lo fetalainga sengi aleluia malainga vi eleli ua mawartali lo tato fisili o le tusia Eskielu olo iai le anta umai el teini le o tol sumarfitu foi o sumarfitu pe sumolono vi leli aleluia praise God praise ele leile atua I taimi umalava o aina la te ua maniko temo le tino maliu o Yesu. O aina la te ua masto ino niko temo le tino maliu o Yesu. Talofa le lofi la ulu. Ni ia le lifa talofa tu. Praise God. Bela inga le mai o Melbourne. I sao Melbourne. Praise God. Le lofi la ulu. Ia le tu. Praise God. Yeah. O aina la te ua maniko temo le tino o Yesu, le tino maliu o Yesu. Niko temo fo ilea nalu ya Yesu ile po, ia te le se whamurianga mo ia na mo Josefa le Arimatea le o tali mai el teine lea mai manukau, ia por sauta mai tai, hallelujah. Peta ia ai masu o fui mono. Ia lele. Ta malo vai ngalu o Josefa. Josefa la le kau apu.
Sa tau nai fa mer tamalo mai sale apanga ale asole. Hallelujah. Baptai langir tau. Yosef ale Arimatea maya Anthony Tanumasa. Ropeta pele masina o peta Ropeta o Yosef ale le Arimatea. Yosef ale Arimatea maya ngalo. Yosef ale Arimatea maya Susana. Yosef ale Arimatea mai le tama mai maleponi male storm. Mai le faya onga o le storm. La foi la waita foi le angelu tau. Ina wo foi atu o le faya onga o le storm. O le au longo a le storm mai Melbourne. Leo lo tato fatasi le sunga ia brother Gray. George Gray. O le faya onga na ia tato talo siele au tato uso. Aleluya, aleluya. Oh. Tama punefu, leo apeo Yosef tam punefu. Praise God. Ia fa'atai watali tato ofisili o Yosef tama punefu le tama maile fioanga o le pa tama punefu. Hallelujah, praise God. Ia le wa tali vol tato ofisili o Yosef ale Arimatea. Ole wingo le upu peteli. Ole ale wingo le upu peteli. Ia ole ai tau au mai ale au asi o tua fine o Susana. Ia sa ueva ele au sistui. Tapua yo sistui. Fa unga seve talofa sili taulealo talofa. Hallelujah. Le wingo le upu peteli. Fale ole atua maya fetu fo maya ba. Faftai montali mai breta fale ole atua. Mai le angelu tau mani sangato talofa. Ia me so etene o sistui tapuai o elato i el sistui. Hallelujah. Aua matapuai o lua matama le vaingalu ia. Mai ale lo fila ulo o le storm o le fale le nei o le atua. Hallelujah. Anthony Tanuasa fale o le atua. Ropeta pele masina o le fale o le atua. Michael Saufo imalo le soifua Susana Fetalainga fale o le atua. Praise God. Talo vaisi o tua fine masiana au. Ngalo fale o le atua. Tuai me fontini lea mai iwiri ai o pisilo na fale lau papa. Ai po tau fua ini oka abe mamau al teine lea ia afeane inae fuina oia na mata talofa praise God ia uatali il tato ofisili o le fale o le atua o le fale o le atua o le peteli o le atua ia iloe tau le suea po fe ia il mele o le fale o le atua o le malu o le fale a fio tu mawai le atua o foi. Hallelujah, praise God. Ole peteli ole atua vi ile li. Tatou te leo fa pelepele ni fale sape fa pelepele pe o ani to inga ai fa pelepele ole fale a fio tu mawai le atua. Male tatou to fesili ile neiva enga ole afiafi ya ile anga le ole atua.
Haleluia o ngai mai si o tātou ainga no foanga sano no foai le awos taulanga I taimi o tupu o le tupu o Saulo. Taimi ua tupu ai te malo o Saulo le atali o kiso o fea le no foanga sano no foai o taulanga. O taulanga ia na fasi o te malo o Saulo. O fea le lato nu una no foai. Whapitoa le mena no foai al watu a Saulo su e fasioki. Aleluia. Kenese lo suma le van foi po suma le iba fale o le atua mal tusia kenese ia tai ngalo tai va tai sai vili le o mo le tato tali fa tai foi mo fa malo singa mo fa lo telino le tato tali o le tusina sai ili e lo suma le balu tusia kenese fai upu ese folo maleiva ia solo fa le balu talofa o le tato to e fisili o fe le nu olis la fa pele amana na le nu ole tangata male tanga e sawa foi le angelu kaule foi se va e fa na saule foi fa mai wa teine ale ula vale se va yeni winga yon teine ula vale ia lea la lo sau ole ai no ve sale aula ia lele wa ta ve sale aula ia wa awa ia wa fai fuange yafu e fai fuange yafu Haleluia te loa ina le nuna o ne yafu e matautia talaanga o ne yafu na mele ele to e lau Haleluia le matangi angi maalie na nga ia to e musu el nu ia tali mai ngalo o nove I sale aula oi ia talo wala futalai ngal mo talai alo pa anga sao lo apule vi eleli talo por sunga la venga seri tuile tu funga haleluia fale tu fuma yava ia nga fai fuan upa ia fai mai ai petelo talo fa amila le utu mapu vi eleli tato to efsili Haleluia wailunga le tātou polo kalame. O fea le nuna no nofo ai osi taulanga I taimi o le tupu o Saulo. Ai alu Saulo fasioti uma. Ia osi taulanga sai le nuna ono o le ita wa ave ia tāvita le pelu o koriata. Ma ave ia imea ai ma tāvita. Oka. O ai fo inga ka ua. E lei fo I pea lo se ka maa. Loa fo inga ka ua ia. Ia le whamainga le peia o le matangi le nā mai Eurokuto na melea ai manuia o la tau e sifo malo ia lo wainga e wha moli atu le nganga whaftai mo le neiva yaso atoa o tato ieri gato uporo kalame ai mainu e mamao le ala e mo moli atu le nganga whaftai ma loto wha maulalo ia I foi se ngana e sala po se upu wa se atu lungo tato penga te whailangi ia whamangalo mai le au na le au tai ngata foi leanga le mai le atua I se mea po se whalinga wa seon whatino ia leanga le o le totali tato fisili haleluia ole no o nove ole aile sana no foi o staulanga ai no whali I tele saulo ia atavita haleluia wa saule tala wa alu tavita ma ame le pelu o koriata ia la wailo e saulo o le pelu le tipi ele ulo ia na le fia I lo le o tamalo o lo na lima fasioti uma tangata sai ia le awosi taulanga sai le no o nove ia awe te lima tete le fai au awe te fai tala le fai au pe te le fai ase ai fa ia utala le fai au ia ele o se mea fa te no fo fai tala le fai au ia ole ale manuia fo ia sabalinga atato ai fa tai tele lo wainga ia manu ave fale ila ufa fonga sa molo wa tuno I polo kalame uma la bola nei vai aso uli masaole ungole nei aso la o ona tautua ia ante oe malenganga fa maulalo o ile tato polo kalame angale ia tu le atua praise ka tato tu e feilo ile taulanga afi no Yesu amen.